Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад. Мүнөөдэр «Мүнгэн сэргэ» дамжуулгынгаа хойморто бидэ багша, сэтгүүлшэн, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Сэнгэ Цыренович Ринчиновые угтажа байнабди. Сайн байна, Сэнгэ Цыренович. Мэндэ. Сэнгэ Цыренович, энэ буряад зомнай бэе бэетэеэ уулзахадаа, ямар угай, ямар нютагай хүмта гэжэ асуулсадаг заншалтай ха юм даа. Тиимэһээ манай харагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Ямар нютагай хүн болонобта, ямар угай хүн болонобта? Сэлгеэ ехэ Санага нютаг тоонтотой, тэрэ Хонгоодор ехэ угай Сөөхэр Болдын эбиигээрээ тиимэ угтайб. Эсэгээрээ Тула загаһанда шара болоһон Хүрин Хара Хүрхүүд угтай хүн даа. Тии. Тиигээд уряа урда сагһаа тэрэ Захаамин гэжэ нэрэмнай һүүлдэ бии болоһон ааб даа. Урданиинь лэ тэрэ бүхы голоо Санагын гол гэжэ нэрлэдэг байһан. Тиигээд лэ нэрээшье Хартагтаа хүртэрөөл тэрэ бүхы Санагын гол гээд лэ нэрэтэй юм лэ даа. Утаата далхайгаа, шара заргаа юумэ руугаа гооштоо оруулжа байгаад лэ. Наадашье доодо нютагуудшни тэрэ Сээжэ Бургалтай гээд лэ баһа амяараа тиигэжэ ябаһан байна. Хуу Сээжын тиигэдэг байна. Нээрээшье Захаамин гээшэмнай энэ гоё һайхан байгаалитай байхаһаа гадна, энэ арад зониинь аргагүй хүндэмүүшэ. Тиигээд энэ нютагуудай нэрэ энэ мүнөө дурдаба ха юмта даа. Эдэ нэрэнүүд Чингис хаанда хабаатайгаар тайлбарилэгдэдэг гэжэ би ойлгодогби. Тиигээд Санага, энэ Үлэгшэн, үшөө ямар нэрэнүүд Чингис хаанда хабаатайгаар яажа тайлбарилэгдэдэг гээшэб, хөөрэжэ үгыт даа. Тэрэ манай зон тэрэ юумые һайнаар бодохо, һайханаар зугаалха, хэлэхэ, хөөрэхэ, үльгэрилхэ дуратай ха юм даа. Тиигээд лэ тэрэ домог түүхэдээ оруулжа, эзэн богдо Чингис хаантаяа холбожо, һайханаар зугаалдаг. Тиихэдээ манай Санага нютагые тэрэ тэндээ, манай нютагта сайлаад мордоходоо шанагаа мартаһан юм гэжэ тиимэ һайхан домог бии. Тиихэдээ тэрэ үшөө Шанагын Болдог гэжэ һайхан нэгэ болдог бии. Нүхөөрөө тэрэ шанагын хэлбэритэй тиимэ һайхан болдог бии юм лэ даа. Тиигээд лэ һүүлээрнь бодоод үзэхэдэ, баһал һайхан домог байха, Сайн нютаг гэжэ. Сайхан нютаг гэжэ нэрлэһэн. Һүүл тээшээ тэрэ хонгоодорнуудшни тэрэ хэндэ, Сөөхэр ноёндо намнуулжа ябахада, тэрэ Сөөхэр ноёной сэрэгшэд тэндэ баһа амархадаа, ямар һайхан сайхан нютаг гээшэб гээд лэ, тэрэ Сайн нютаг Санага гэрдээд, тиигээд лэ нэрэ болоһон юм гэжэ баһал нэгэ домог байха. Тиихэдэ бүхы тэрэ шара зарга гэнэбди даа, сагаан морин гэнэбди даа. Эдэшье хуу тэрэ мориной удхатай нэрэнүүд хаанаһаа баһа гарааб гэхэдэл, баһал тэрэ эзэн богдо Чингис хаанай сэрэгүүд тэрээ руу гарахадаа, тэрэ шара зарганиинь шонодо оборюулһан, али сагаан морёо орхиһон гэхэ мэтэ баһа байха бшуу даа. Тиихэдэ сагаан моримнай баһа ондоо нэрэтэй юм, зуун морин гэжэ. Тэрэ нэрэниинь хаанаһаа гараһан юм гэхэдэ, тэрэ Хитад Монголой, манай Оросой хилэ табигдажа байхада, манай буряадууд, хамнигадууд ехэ хабаадалсаһан. Тиигээд тэрэ Сагаан хаанай элшэн сайд Саба-Рогожинский гэжэ граф ехэ манайхиие магтажа, тэдэндэ ехэ хайра, шагнал хүртөөгөө ха юм даа. Тиихэдээ тэрэ тайшаа нарһаань һураха юм ха юм даа. Танда юун хэрэгтэйб гэхэдэнь, тэрэ Түнхэнэй тайшаа 100 сагаан гүн гээ. Гэһэниинь тэрэ 100-ын лэ саб сагааниие хүсэхэ гээшэмнай баһал тэрэ сагта адуу морин гээшэ хэды элбэгшэ һаань, баһал хүндэхэн байгаа юм байгаа. 99-ые хүсэһэн юм гэдэг лэ даа. Тиигээд лэ тэрэ тайшаашни тэдээнэй туужа гарахадаа, энэ манай Ёнгорбой нютагаар гарахадаа, тэрэ Сэржэм Дээжэ үргэнгөө гараша һэн. Тиигээд лэ тэрэ һарьдагые дабажа ябахалаарнь лэ, тэрэ эдхэтэй ехэ урай мурай буугаад лэ, нохи уһан ехээр хүдэлөөд лэ, тэрэ 99 гүнэһые абаад ябашаһан юм гэдэг лэ даа. Тиигээд лэ мүнөө манай һарьдагһаа урагша гараһан Зун морин гэжэ горхон гол, тэрэ Түнхэ руу ородог горхон. Тиигээд мандаш баһа тэрэ нэрыень мүн хүлижэ, Зун морин гэжэ нютаг байна бшуу даа. Тиихэдэ эдхэтэй һэргэлэн тэрэ манай хамнигадай Обо Монголов гэжэ зайһан ухаагаа уйлгажа ерэхэдээ, тэрэ хаанай элшэн сайдһаа ерэхэдээ, энэл газар дайдымнай лэ манда Мүнхэдэмнай хайрлыт даа гэжэ ерэжэ абаһан. Тэрэ ехэ бугын арһан дээрэ, элдэһэн арһан дээрэ хуу зуруулжа, тамга табюулжа, гарыень табюулжа абаһан. Тиимэ сэсэн бэрхэ хүн байһан. Тиигээд лэ мүнөө саг болотор лэ тэрэ манай буряадууд, хамнигадууд тэрэ хойто талаа хуу ой тайгаяа эзэлжэ, налайжа һуунабди гэжэл тэрэ Обо Монголовой нэрые һайн һайханаар һанажа, һайханаар заяажа ябадаг лэ даа. Энэ Зун морин тухай һонирхолтой түүхэ хөөрөөбэ гээшэт. Зун морин гээшэмнай тиихэдээ Түнхэнэймнай Зун мориной нэрэ бүри тэрэ Захааминай тэрэл тэндэһээ, тэрэ түүхэ охитой болоно гээшэ гү? Тэрэл голой нэрээр горхондол мүнөө нэрлэдэг. Тэрэ харахада, жаахан горхон байгаад лэ, тэрэ хаанаһаань тиимэ ехэ хүсэ абаад лэ, аяар 99 адууе тиигэжэ урдахалдаа абаад ябашаһан байһан юм гэжэ гайхагдашани. Тээ тэрэ ноднин хэзээ тэрэ Түнхэндэмнай ехэ аюул болоно бэлэй даа. Тиимэһээл тэрэ мүнөө хараад үзэхэдэ, тэрэ нэгэ жаахан хэнгэрэг баһа хайшан гээд тиимэ ехэ хүбөө шулуунуудые хүюулээд абаад ерэшэхэ юм гэжэ һанахаар бэшэ ха юм даа. Тээ баһал тиимэшүүл юумэ баһал болоһон байна лэ даа. Ехэ һонин түүхэ хөөрөөбэ гээшэт. Тиигээд энэ иимэрхүү түүхэнүүд олон лэ юм ааб даа. Ердөө Захааминай зонтой гэжэ хөөрэлдэхэдэшни заал һаа нэгэл һонирхолтой юумэ хөөрөөд лэ байдаг. Ехэл үгэдэ бэрхэ тиимэ зон ха юм даа. Захааминай арад зониие энэ буряад хэлэндээ бэрхэ гэжэ тоотой, тээ би тэрэниие дахин дахин өөрөөшье өөр дээрээ мэдэржэ байдагби. Тиигээд Захааминай нютаг хэлэн гээшэмнай энэ баримжаа уран зохёолой хэлэнһээ баһа ондоотойшог хэлэн ха юм даа. Тиигээд тиимэ ааб даа. Гэхэдэ, бидэшни энэ манай урда үе, манай үе тэрэ буряадайгаа радио һайн шагнадаг байгаабди. Тиихэдэ буряад үнэн Байгалаа бүри доло уншадаг. Тиигээд лэ энэ литературна хэлэндээ мүнөөнэй Захааминай хэлэн, захааминайхинай хэлэн бүри дүтэрхы. Бүрил литературна хэлээрээ лэ хөөрэжэ байһандаа лэ дүхүүгээр хуу зугаалха, хэлэхэ. Тиигэжэ энэ хэдэн жэл соо ехэ һайн дүхэһэн байнабди. Гэхэдэ мүнөө тэрэ нөөхи ханагымнай радио үгы болошоходол, нөөхи приёмник улад балай абанагүй. Тэрэл хүдөө ябагша малшад, ангуушад лэ тэрэ приёмнигоо шагнаһаараа. А тэрэ нютаг соогоо байһан зоншни балай энэ радио юумэ тоохоёо болишоо. Гэхэдэ энэ танай дамжуулга, Ари гуус, манайш тэндэ харанагүй ха юм даа. Тэндэмнай хүрэжэ ошоногүй. А тэрэ Оросой 24 хүрэнэгүй. Оросойгоол дамжуулга заа заахан хараад лэ. Тиихэдээ тэрэ дамжуулгануудымнай баһал эгээ тэрэ ажалай үдэр хуу гарадаг лэ даа. Тиигээд лэ тэрэл 6:30-да хүн гэртээ ошожо яагаа һэн гү, үгы һэн гү даа, хүдөө гээшэ хүн үгы, хуу ажалтай ха юм даа. Эгээ тэрэ үхэр малаа эдеэлүүлхэ яаха сагтань лэ тэрэ дамжуулган гаража байха. Тиигээд лэ зарим хүншни хаража шадангүй үлдэшэдэг лэ даа. Тиихэдээ энэ буряад хэлэн дээрэ гарадаг дамжуулгануудай дутагдал баһал мэдэрэгдэжэ байна. Харин тэрэл даа. Бүри, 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 бүри. Юрэнхы дээрээ энэ Захааминай арад зониие һайн хэлэтэй гэжэ хэлэнэ гээшэ аабза даа. Тиигээд танай нютагһаа олон энэ уран зохёолшод, шүлэгшэд гараһан байна. Тиигээд тэрэ үе гээшэмнай баһал, тэрэ үедэ хэлэнэймнай байдал ондоо байгаа. Мүнөө дээрээ хэлэнэй байдал Захаамин нютагтамнай, аймагта ямар байна гээшэб? Та энэ нютагһаа Улаан-Үдэ нүүжэ ерэһээр жэл тухайл боложо байна гээшэ аабза даа. Энээн соо энэ һаял нютагһаа гарабат гэжэ хэлэхэдэ болоно. Тиигээд нютагайнгаа эрхэ байдал мэдэжэ байнат, нютагтатнай залуушуул энэ буряад хэлэндээ хэр зэргэ бэрхэнүүд гээшэб, хэлэжэ үгыт даа. Тии, нүгөөл саг сагтаа сахилза хүхэдөө гэжэ, мүнөө сагаараа боложо байгаа юм бэд даа. Энэ сэнхир экранай, телевидени, компьютер гээд лэ, иимэ юумэдэмнай үдэрөө дүүрэн тэрэ хуу ородоор зугаалжа байна юм даа. Тии, үхибүүн бүгэдэ шэнээнии хуу шагнажа харажал байхадаа тэрэ шэхэндээ хабшажа, шэгэбшэдэл, дуулажал хуу байна гэхэм даа. Тиимэ дээрэһээ мүнөөнэй үхибүүд гээшэ хэлэниинь нээрээл манай буряад хэлэн ехэл хүндэхэн байдалда ороод байна гэхэдэ бүри алдуугүй. Манай тэрэ Санагын театрай режиссёр Борис Тарбаев хэлэхэдээ, ой, гэнэл даа, бүри толгойгоо һажарна. Мүнөөнэй үхибүүнэй хэлэн хүжүүн болошоо гэжэ. Бүри нугарха гээшэнь хүндэ гээшэнь даа, эдэниие һайн хэлүүлхэ гэжэ даа, бүри даа айдахатайл ажал ябуулха хэрэгтэй гэжэ. Тии, манай Захаамин, тии, 20 мянган буряадтай гэжэ хэды суутайшье һаа, тии, баһал тэрэ хэлэнэй энэ мүнөөнэй хүшэр байдал мандашье үзэгдөөд байна. Тии, энэ байдалһаа гарсалдаха талаар баһал ямар дурадхал юу оруулха байнабта? Яажа, ямар юумэ хэлэтэй юм бэ? Гэртээ баһал, гэртэхиниинь лэ энээндэ харюусалгатай гэлсэдэг ха юм бибди даа. Энээндэ анхаралаа хандуулжа, хүүгэдтэеэ баһал буряадаар хөөрэлдэхэ гэжэ. Тии, энэшье иимэ байна. Энэ ондоо баһа ямар? Тэрэтнай танай хэлэһэншье ехэ зүб. Юундэб гэхэдэ, эхэ хэлэн гэжэ юундэ хэлэнэбибди гэхэдэл, эхынгээ хэлээгүй, хөөрөөгүй болбол, үхибүүн хайшан гэжэ тэрэ хэлээ ойлгохоб даа. Тиимэ. За, тэрэ эхэмнай хаанаһаа хэлэеэ мэдэхэ һураха ёһотойб гэхэдэ, энэ залуу үемнай эжынэр, эбээнэрэмнай ехэнхидэнь үндэһэн һайхан хэлэеэ мэдэнэгүй ха юм даа. Тии, тэдэшье хаанаһаа һурахаб гэхэлээр лэ, мүнөө сагта тэрэ бүхы һургуулинуудта үзүүлхэ гэһэн дурадхалымнайшье арадаймнай хурал абажа шадаагүй ха юм даа. Гэбэшье, тии, яһала һайн тэрэ түлэбүүд, программанууд, түсэбүүд, мүн баһа энэ юугээр, компьютер дээрэшье хуу юумэд гарашал байна. Тэдэмнай хуу туһатай, бүхыдөө оролдожо, тэрээнээ һайн һайханаар хэбэлэмнай ехэл һайн байгаа. Һая тэрэ аяар Москва ехэ ниислэл хотодо байдаг буряад хүбүүд холо ябахадаа тэрээнээ ехэ һайн ойлгодог болошодог юм байна. Түрэл хэлэн хэрэгтэй юм байна. Олон соо холо ябахада, харида ябахада. Тиигээд тэдэшье өөһэдын тиимэ программа зохёогоод лэ табижа байнабди гэжэ яһала һайн тиимэ юумэ эхилжэ байна лэ даа. Тиигээд лэ мүнөөнэй багшанар, түрэлшэд тэрэниие ойлгожо, үхибүүдэймнай холо ойро ябахада түрэл һайхан хэлэниинь хэрэгтэй, хаанашье яанашье ябахадаа лэ өөрынгөө хэлээр зугаалжа, хэлэжэ, дуугаа дуулажа, ёһо заншалаа мэдэжэ ябаханиинь ехэл хэрэгтэй гэжэл ойлгохол болбол, тэрээнээ үри үхибүүдтээ дамжуулхал хэрэгтэй лэ даа. Манай асуудалнуудта харюусаһандатнай, өөрынгөө энэ һанамжануудые хэлэһэндэтнай, нютаг тухайгаа һонирхолтой хөөрөө дэлгэһэндэтнай баяр хүргэнэбди. Танай хэжэ ябаһан ажалда амжалта хүсэнэбди. Хүндэтэ манай харагшад, мүнөөдэр манай дамжуулгада Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, багша, сэтгүүлшэн Сэнгэ Цыренович Ринчинов хабаадаба. Мүнөөдэр манай дамжуулгада анхаралаа хандуулһандатнай баяр хүргэнэбди. Баяртай.